Alhamdulillah ti paɣiri Naawuni na so ŋun ti ti nyɛvili hali ka ti mali ti paai ti ni ʒi tab shɛli ŋɔ. N tuuli, n yuli m-booni Abubakari Basiru, m ba yuli m-booni Abubakari, m ma maŋ yuli m-booni Basiru. Tɔ! Ti ni kuli ʒini kpe ŋɔ, movie shɛli yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli, dini n-nyɛ dabisili biɛɣu. Ba pɔi ka n ti yɛn piligi dabisili biɛɣu maa yɛltɔɣa, n kuli bɔri ni n zaŋ paɣibu zaŋ ti binshɛɣu din gbaai ti yab ŋmampirigu tiŋgbani mini o yaɣili zaa. Naawuni niŋm abarika niŋ n yab ŋmampirigu ni. Ka labina Naa Gbewaa n-dan yaa naa, o mini o kparibɔɣu zaa. N Duuma Naawuni niŋm abarika niŋ Naa Gbewaa kparibɔɣu kam zaa. Dagbaŋ, Naawuni chɛ ka di du. M be n-zani nimaani ka kana n yab bimbila la n tiŋgbani ni, Nanu. Naawuni zoomi Nanu zaa. N yab bimbila gbaŋlana, o mini o tiŋkpansi ni o kparibɔɣu zaa. Naawuni niŋm abarika niŋ bɛ nam zuliya ni. Din man pahi, ti mabihi zabaɣisi, Naawuni tibigim bɛ ba tiŋgbani maa, ti mabihi kpunkpaamba ni ti mabihi fulaannima, sokam, ŋunkam sapɔtiri ti Dagbanli films maa, ti suhiri adɔɣa tiri o, Naawuni ni che ka bɛ zani soli. Naawuni chɛ ka bɛ chaŋ. Yɛli laɣimna ti yɛli ti filim maa dabisili biɛɣu maa, di nyɛla binshɛ shɛli din nyɛ binshɛ shɛli din na mini pun niŋ Dagbaŋ dabisili biɛɣu maa. Di yɛtɔɣa ka yɛn yɛli ma, M bɔrimi ni yi doli ma ka ti zaa ku chaŋ, ka ti zaa ku doli filim ŋɔ maa, ka ti ku lihira hali nti nyari Naawuni. M bɔrimi ni kaman bɛ baŋ ni kaman ti ni niŋdi filimsinima maa ni benimi, filim benimi ka filim be, ka filim be ka filim be. So story nim bela tab ni. N suhirila ŋun kam zaa piligi dabisili biɛɣu maa, o di zani ma soli bee o di zani o di zali ti soli. O ku deei, o ku doli filim maa n ku chaŋ hali ti nyari ending. A nya dabisili biɛɣu maa, life story n nyɛli ka di na mini pun niŋ biɛhigu ni. Dabisili biɛɣu nyɛla filim shɛli din yɛn nyɛ kaman so ni na ku tooi breaki di record yuuni ŋɔ zaŋ hali ti ko n-ti la 6 years ka Dagbani filim na bi ka so bi yihi Dagbani filim ka di kana ti bahim li sɔŋ. Sokam sokam doli filim maa ka ti nya din yɛn chaŋ ti naai shɛm. M bɔri ni n zani kpe ka di ninvuɣ shɛba ban mali ti movies maa m mali niŋdi YouTube ka ti bi mi di yɛla maa. Bɛ tumdi ti chuuta pam Naawuni zuɣu ka di bi viɛla. A ku yɛn nyamiya ka ti niŋ Dagbali filim Naawuni zuɣu a yi doli ti paai location Naawuni zuɣu biɛhigu ni niŋ a yoli hali di di bi tu gba ni ti niŋ filim Dagbaŋ hali sokam namla dek ka n ku sapɔriti ti ti ba nya actors ŋɔ maa. M po Naanzu actor n-kani ka bɛ diri wahala o filim ŋmaabu shee. Nyama ti na mi n-chaŋ location m po Naanzu nti gbe mɔɣu ni ka di kɔŋko gba a ni ti ni tooi ʒi ti ni tooi ʒi zamaatu zaa n-chaŋ nimaani. Bɛ dibu ni ma ninsali kɔŋko gba dibu gba problem n-nyɛ li. Baŋsim nyɛla ka shɛba chaaji chaaya gba ka a yɛn yo niriba. Ti niŋ wahala gbali ŋɔ maa zaa ka yɛn ti ku niŋ li. Naawuni zuɣu ka so ŋun ku kpuɣi li n-ku zaŋ chaŋ ti niŋ YouTube. So ŋun ku guhiri la shɛba ku beni bɛ pa ku zaya tamali daadali. Ka o kana n-ti dali n-zaŋ chaŋ nti zaŋ niŋ o laptop ni n-zaŋ li niŋ YouTube. Ti yi yi ŋɔ bihi ban nini neei, ban mi social media yɛltɔɣa ka mali ti filinsi niŋ YouTube maa, Naawuni zuɣu a yi bi stop li m-poni na ka niŋ Naawuni zuɣu chama dabiɛm bua mi. A mi yɛn nyɛla a ni na nɛma a bi yɛn nya li. Ba saha shɛli nyini maŋmaŋ ni ti lan ka m-maŋ bukaata maa ka di nyɛ kaman daadama ni yɛn maani a shili n-zaŋ a chaŋ ni bɛ ti zaŋ sɔɣi ka nyin lan ka nyin maŋmaŋ yiko m-poni na a ni baŋ ni kaman lai A daa tumdi niriba tuuta binshɛɣu din gbaai Accra ni Kumasi. Nyama shɛba be Accra ka niŋ good pam ka shɛba be Kumasi ka niŋ good pam ka bɛ be viɛnyɛliŋga. Nyama bɛ mi gba chaŋmiya nti paari ti ti filim ŋɔ n dala filim maa zaŋ chaŋ ti kɔpi ni o computer puuni n-ʒi kiosk bila ni. So yi kana ka o bihi ni filim maa zaŋ ti o ka deei 3 cedi. A zuri tim maa. So even hali laa bini maa chemiya ka Accra ka ti movies bi daa. Movies ku da bakɔi di yɛn naami kaman like bɛ yɛn labisila yi kasara ka pa m bɛ ni di mali tiri niriba ka bi dara. So yi labisirila Dagbaŋ maa nyaaŋa maa e mi ni labisiri da dini n che ka yi nya ti actors ka ti bi ŋmani niriba maa. Dimiya suɣulo yi bi sɔŋ ti ŋuni ka yi lan bɔri ni ŋun lee sɔŋ ti. A nyɛ ti mabia, so ti suhirila ni i ninvuɣ shɛba a yi yɛn ni ti bi nya ba ku mi ni kaman ŋun nam ma mini a zaa maa nya ka a niŋdi li maa. Accra mini Kumasi ti mabihi m-bala ka bɛ be nimaani maa. Sapɔtimiya ti Northern movies maa ka di chaŋ tooni. Ti yi labina, m bɔrimi ni n suhi sokam ŋunkam wumdi Dagbanli. Ti mabihi maa, zomiya Naawuni. Ti Dagbaŋ actors ti bɔri tabbu pam. Ti pam beni, Naawuni zuɣu ti ka loorinima, loorinima mi nyɛla ti takahi. So ku be Dagbaŋ n-ni tooi ku da loori n-ti mani a bɔri maa. Naawuni zuɣu n-ka loori, so m-bɔri loori. And ti bɔri kpamba kpamba maa ni bɛ sapɔti ti industry maa ka di niŋ nyaɣisim. Di zuɣu kpamba maa ka ti ŋmɛri kuŋ tira ni bɛ zom Naawuni, Naawuni ni baligi ti alahiʒi shɛba ni minista shɛba ni ti nanima maa shɛba. Bɛ baŋmi ni kaman. bɛ niriba maa, bɛ actors maa pirigili diri wahala. Di zuɣu ti suhiri ba mi, bani ka ti ku ŋmɛri kuŋ tara. Dagbaŋ industry maa, di bɔrila tabili. Ban mi ni tooi tabili ka di chaŋ tooni. Di zuɣu ti suhiri ba ni bɛ tabi Dagbaŋ maa. Film maa dabisili biɛɣu maa 1 and 2 maa din yi maa na, niriba pam call ma pam n-yɛli ma about film maa yɛltɔɣa ni nyɛ shɛm. N suhirila ban text laɣiri ti ma. M paɣiya pam. Shɛba support ma pam and ka shɛba call ma n-di ma hankali fiila. Kaman zuŋɔ ku mali chana n na receive la Kumasi mini call nima. Ŋun kam call na m pahi ma hankali ni ŋun kam call na Naawuni yom ŋun kam call ma na zaa samli samyo viɛlli Naawuni yom ba samyo viɛlli ni ban lihi film maa ka bɛ tooi call na ti kpaŋsiri ba bɛ zom na ti zali film maa soli to pumpɔŋɔ ka film maa piligira so m bɔri ni yi doli ma na hali n ti nyari end di zuɣu n kuli bɔrimi ni n chɛ ka yi baŋ li kaman Di tuɣili maa pa niŋ ready yirina, di yirila pumpɔŋɔ. Ban dari ka di kabisiri maa, bɛ lan labi da. Ban mi suhuri lihiri maa, bɛ zom niŋ, bɛ chɛla. Hali a ka da nyin dam, nyin dam ti so. M mobile number maa yaa, n yɛligi li, 50 million ni tooi kpɛri ni, 10 million gba ni tooi kpɛ. Binshɛɣu kam, ŋun kam ka o mali laɣiri pam, a ni tooi ku zaŋ vaai niŋ ti na ka ti zaŋ tuɣi ti film maa. And ni ninvuɣ shɛba ban bɔri ni ti mini ba niŋ movie business. Investor shɛba ban ni tooi kpɛna ŋɔ bɛ contact ti ka ti niŋ project maŋa tiba. Ti Dagbani movie industry maa ti need la investors ba laɣiri bɛri ni pam. So ti suhiri ŋɔ kam zaa doli Northern movie industry. Bɛ kamina ka ti tum tuma. Ba ti mali movie shɛli ka di kanna, local movie n-nyɛ li. Ba ti bɔrila investors ni bɛ kpɛna ti tabi film maa ka ti maali viɛnyɛliŋga.